Lamsugu khapangni lukurokno norong nai tungu the Borok News. Hayung genangai sini tiprasa dofani mungno kucuguti sawi borongni samungni bisingti sungsarnai sini tiprasa takhokte bukhuk songno sung pogoi malaya au pogoi manani kokboya. Sini takhok omit murasing bongka o athokruini bisinge khoroksa tiprasa dofani kecungke cungnai athukrui bini samungni bisingti bo sini tiprasa dofano hayung genangai sini mung rekha bo khoroksa international boxing player kisa salsakang Brazilo international MMA batai laimungo bo sini India ni mungno kucungke tisaka te sini tiprasa dofani mungno sini mung rekha hai bagine chung joto tiprasa lukuro bini o samung kotorno borom reinai boni bagai chung kungkusukhe tongai jao tabukni hayung genangai corona bemar bai joba khailai thani chini tiprasa kamirogo belaikhe sajangnai nungjangnai mai mairong muithaini bial klai ma tongai jakha chini tiprasa lukuro chini tiprasa lukurongni bial no nugui bini kha khammani bisingti bo bini kha kahamwan sumung bai bo lukurongno je sukmanjamani chubanani hininai buskango agogui phaimani busung nuglai kha haste genangai tiprasa dofani onguinai sini bubagra tei tipramuthani adong songni luku chubamungni samung rongno bo belaikhe chajagai khafurinai bini ja chukjamani bobu subanani hini agogui phaijakha South District ni Shanti Bazar Sub Division ni tipramuthani adong songno bo ringinai bini khani wansumungno bo saklai rikha bo kuno political party hayake ba rajniti bai kedal jagya haifano bo kisisa ja manmani phano subawinai tiprasa dofani bialno katirnani bagai chaitongnani musungmani bini khani kokno bo saikhana rekha tiprasa dofano subadi hininai bo mairong muithai saban tei kubun nangmani manui khunuino bo yaphari rejakha Chungiro tipramotha nyangoi faisok paijak sini khoroksa takuk Omid Mora Singh bo tamosa sung tini nail lainai eke takuk Omid Mora Singh nang tini ni oro je tipramotha ni borokno ringhon mani nini khabai nang tamo sanani moso ang tipramotha ni borokni samtangma nungoi belaino tongthokjakha actually ang pesa sekang khanyan tongmani ang korongmano Facebook social media ro nukha je tipramotha ro daily no sabta ke je ichini lockdown je situation hamiao je chubamani kurisa borok ke tamma ke ichini phasingo phisa amti hai je mairong rong te herong pani bisa problem kabang ke asuk ani amti hai borok sinjabo gre ke ang tini mia pro opo anro sopai kamane ke ang belaino khatong thojak je tipramothani side dikhe ang mane distribute khanya musu je digi phasimo je jin borok je kurisa borok mane je lockdown je masia manoya rok mane at least ang borok no daily cari tongnya pun at least 2-3 din bagai thono ko at least kisapon bagai help tulungano ke ang nayano ibuani first time tini ang distribute khanya tipramothani yakte ke tini sung skang naine lainai yang thangai sung paklai ke sung salam jugo hambai tini je coronavirus ni tabuk je problem chole tongmani situation je lockdown borok rok suja kasapaija ke dugan rok joto plus khaise rok joto manai rok tabuk kita tini je kurisa borok je problem chole tongmani ke ang mo social media nukha je sin borok yang coba lai ke amon nukuni aku ani side je sujara mansa dan coba ni bagai tabuk yapai seka ke tini first and distribute khane ini mairong ke tin kuita ke
alu cái 1 kuintal cái saban này 100 calories so nó cái Khapangni tiprasa lukurok tabukni corona bemar bai choba khailai thani norong nugui mankhana sal brum brum nu tipra muthani adong song chini bubagrani kobok mungbai hasteni beba kamiwo horno hor hinyaoi salno sal hinyaoi shai toglai tonglai jao tipra sal lukurokni bialno kisisa phanu katirui te malai no hine phiaba sini kok tuma thumnai ro tipra muthani adong songbai kok salai mani bisingti sung borongni kha khammani kok rongno busung sai manlaikha borong sungno sai khanarkha baksa baksa lukurok borongno belaikhe seleng masisa silja mungrok riu hine tamo himale baksa wan sugui tonglayo sini buba grani thani rang tubui rang puise salayo hinibu baksa baksa borongno silja mungrlayo hini borong sai khanarkha Phiaba sini tipra salukurok norong jotonu saimano chini bubagra saisung busugle tai suba sinai bini jaman jamani subai tongjao bini langma tongsak tabupu subai no thangai tongo chini tipra sadofano kusugo tisanani hine suno thansa khainani hine mohai bubagrani nahar mungno nuginai bubagra saisungle busuk suba sinai hini wansuk lai tipra muthani joto adong songno haste ganangai borong sakbai thang jesuk manjamani borongni pocket ni rang riui borongbu chubanani chai toglai tonglai jao haini baginai joto lukurongni thani chini kobokmung norong kaisa bai kaisa no silchamung rulai yai kaisa bai kaisa kisili tonglai yai kaisa bai kaisa naisli lai yai kha kaham bkhabai agogui phailaithi sini tipra sal lukurongni bialno katirna bagai haike nunai tongdi da borok news hasteni kubui kok tumano sinani bagai hambai